Oke, sudah dipotong. Lalu kita gunakan konektor manualnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Ryan Wifi Channel. Apa kabar teman-teman semua? Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, kali ini saya akan membuat video bagaimana cara memasang konektor manual ya. Jika Anda belum punya splicing atau alat mesin menyambungkan kabel optik, kita bisa dengan menggunakan manual. Nah, di sini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara memasang konektor manual yang anti gagal, insya Allah. Oke, teman-teman, di sini saya telah menyiapkan barang-barang yang diperlukan untuk membuat tutorial kali ini. Di sini saya sudah menyiapkan alkohol, lalu ada konektor, terus ada laser untuk mengecek nembus atau tidak. Terus di sini ada alat pemotong kabel dan membersihkan kulit optik ya. Lalu kabel dan ada tisu. Oke, kita langsung aja kita buat dulu pemasangan konektor ujung kabel yang A ya, saya katakan yang A. Oke, ini kan ada selingnya ya, kita dilepas dulu selingnya. Kita potong dulu biar enak. Oke, pertama-tama kita kupas bagian luar kulitnya ya. Oke, kita kira-kira aja. Saya biasanya di sini sampai angka 40 atau 45. Oke, kita kupas. Nah, ini optiknya ya. Ini masih ada lapisan satu lagi tuh, warna biru. Kita bisa menggunakan ini alatnya. Kita pakai yang nomor 3 dari atas, 1 2 3 paling bawah berarti. Oke, kita kupas. Tuh. Kita kupas lagi. Biasanya saya 2 kali ya. 2 kali ngupas. Oke. Lalu kita bisa menggunakan alkohol dan tisu untuk membersihkan sisa-sisa cutting. Oke, tisu yang sudah dibasahkan alkohol, kita bisa membersihkan serat optiknya. Oke, tuh kelihatan tidak? Ini sangat tipis sekali teman. Oke, lalu kita potong dengan cleaver. Nah, ini dia cleavernya. Kita potong. Kita menggunakan ini aja ya sebagai meja, karena ini harus lurus saat pemotongan. Ini menentukan redaman yang dihasilkan, jadi harus benar-benar lurus. Oke, kita setting kira-kira aja.
Oke, sudah dipotong. Lalu kita gunakan konektor manualnya. Ini sudah scan. Ini penguncinya kita turunkan dulu ke bawah. Nah, jangan lupa teman-teman, biasanya yang suka lupa itu kita memasukkan pengunci ini. Saya sering lupa. Oke, kita masukkan. Nah, setelah kita masukkan, lalu kita masukkan secara pelan-pelan sampai mentok. Sampai kerasa mentok ya. Oke, pelan-pelan. Nah, ini udah kerasa mentok. Kita klem, kita tutup. Sini harus hati-hati ya, karena rawan sekali patah. Lalu kita kunci. Oke, setelah dikunci, biasanya sebelum saya memasangkan konektor satunya, kita bisa melaser apakah lasernya tembus sampai ke ujung. Nah, ini ujung satunya ya, apakah nembus atau tidak. Oke, tuh kita center di sisi satu dan di sisi ujung satunya nembus. Itu artinya optik tidak patah dan sempurna. Oke, kita masukkan yang birunya. Pemasangan konektor yang pertama sudah selesai. Sekarang kita masang konektor di sisi satunya. Oke, seperti tadi kita lepas dulu. Kita gunting dengan tang. Oke, seperti tadi ya, langkahnya sama aja. Kita kupas dulu. Kita kupas 2 kali sampai bersih. Lalu kita gunakan tisu yang sudah kita kasih alkohol supaya bersih. Sip, udah kelihatan. Saatnya kita potong. Ini harus lurus ya teman-teman, supaya menghasilkan redaman yang maksimal. Oke, kita potong. Oke teman-teman, jangan lupa ya, ini sisa potongan tadi ini masih menempel. Hati-hati dalam membuang, karena ini sangat kecil dan tajam, bisa menembus kulit. Oke, di sini masih menempel ya, nanti buang di tempat yang aman. Oke, lalu kita ambil konektor. Jangan lupa penguncinya dibuka dulu. Lalu kita masukkan pengunci bagian bawah. Tuh. Kita masukkan pelan-pelan. Nah, kalau sudah kerasa mentok, kita kunci.
Kita tutup. Oke, kita laser ya, seperti tadi. Apakah nembus? Tuh, bagus ya, bulat. Biasanya kalau bulat gini redamannya bagus. Oke, sekarang saya mau mengambil OPM dulu untuk mengecek redaman, berapa redaman yang dihasilkan. Tuh, udah nembus. Oke, di sini saya sudah menyiapkan OPM ya, Optical Power Meter. Ini alat untuk mengecek redaman. Kita memakai lambda 1310. Oke, ini nembus ya. Kita coba cek berapa redaman yang dihasilkan. Nah, ini kita lihat minus 16. Kelihatan ya, minus 16 naik turun 17. Ini masih oke untuk ke klien. Batas maksimal redaman itu biasanya minus 27, itu masih connect. Di atas itu biasanya lost connect, tidak akan mendapatkan koneksi internet. Oke, sekarang kita mencoba menggunakan HTB atau converter ya. Oke, saya siapkan dulu converternya. Oke, di ujung satunya setelah saya masukkan ke dalam converter, ini kabelnya. Kita lihat hasil ya, output dari converter yaitu minus 20 kurang, berarti naik 3 dBm. Ini masih oke, masih bagus ya untuk ke klien. Oke, itu saja video yang saya buat. Jika ada masukan, kritikan, silakan bisa di komen di kolom komentar. Dan setiap output dari converter itu berbeda-beda, ada yang kecil, ada yang agak gede redamannya, semua tergantung dari outputnya. Oke, itu saja video yang bisa saya buat. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kekurangan, kesalahan kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.